Uttor luit parai ke thom dawan longri angkang dawan kret trok si lokimon adawan along ingdeng trok kebra pho lokimon karcho mesen pen kapachun pon. Ingdeng trok kebra pho lokimon karcho langsung epi lokimon adawan pen tam mesen pen kapaman pon. Kareng phang chopi arta phokep ke soka chalangji aphan pura Karbi Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Nele Abirta thanbang Sondro Singh Rongpi. Aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pachiriklo kardom. Tane Pini Abirta non angton pen arjikta. Uttor luit parai ke thom dawan longri angkang dawan kret trok si lokimon adawan along ingdeng trok kebra pho lokimon karcho mesen pen kapachun pon. Aningkan wang ason thak thaksi pening ningkan surhini ra engkoi ra ket thom aningkan let thot sitame thang ni phai ket thom arni pen lokimon karcho pangchengsi pini ni phai trok si anian mesen pen uttor luit parai ke thom dawan longri angkang dawan kret trok si lokimon adawan along ta ingdeng trok kebra pho lokimon karcho mesen pen kapachun pon. Kethom dawan longri angkang kret trok si adawan do lake puhenlo Arunachal Pradesh pen kokila adawan lapen balijan adawan son si Biswanath alongri pen komarjuli adawan uttor kekurijan adawan Sirajuli adawan Bimari adawan Serelia adawan Monabari Grand adawan Langlokso adawan Tinisuti adawan Kolapani adawan Samugjuli adawan Balichang adawan Nahorbari adawan Anparta Lokhimpur alongri pen Dhekiajuli adawan Kereljuli adawan lapen Sonajuli adawan henlo asonsi la long kret trok si along an sitame sai ang deng ateng pen arnam lokimon aphan ro archo talon ponno Pinpur mekiram tang ningkan pharok kre sir kebra pho kebra sir kep aningkan thang achikloni phai pho arni kurusar lokhon ingti hensek karbia khei angbong lokimon adhorom nang paklang pen pining an nang talon bom wangbom pen ingdeng trok kebra pho an nang plengsi lokimon adhorom ke kroy arat do anatum lokimon karcho sai mesen pen talon ponno Biswanath Karbi live kelang kado kabe arat phanda thot nile hin pen asek pi lokimon karcho kadom paje thiglo nasi nilitum 1959 aningkan pen lokimon adhorom nai klang pen nitum ladak serelia duanta sonthak thakse laso lokimon karcho asek pi kado kabe la lokimon adhorom long pache tonon sini tumdak serelia lokimon duan da piningan ningkan trokepra pho angdeng ni tumda pini an lapuse dak ni tum kado kabe re rat pen karcho katalon asai deng pon iglo Padana tum don kon doji dak ni litum dak serelia duan ke non ke duwa la don thongke ba mu do iglo he an sido don thongke thak lo he Macam kita don le angkang tong puri lo mah lagi ni tum ke thom duan long re angkang si puri iglo ni Biswanath Chariali Behali pen Ramin Timung report Biswanath Karbi live Tangde Pini adun to Abirta non puthor angton pen langitha Ingdeng trok kebra pho lokimon karcho langsung epi lokimon adawan pen tam mesen pen kapaman pon Lakhang koira pho nilip constituency ke parlo langsung epi lokimon adawan along karcho pon thang ni phai ke thom pen troxi arnian lokimon karcho arani kapaman pon Pirthelong Karbi ningkan kimi katalon apor pachiton donsi lokimon aron ke kroy arat ke do anatum amethang adawan along kurusar lokhon ingti hensek ke than tekang pen katalon pon bombang bomsi nona phongan ke ingdeng troke ba pho an nang choklo lapen nilip ni hang nijang Karbianglong Arunachal Pradesh Lokhimpur lapen Biswanath anta methang adawan along ingdeng troke ba pho lokimon karcho aning cheparongsi lakha one pin pen sai deng ponlo Lason si pining nilip MSC constituency ke paro langsung epi lokimon adawan along sitame mesen pen archo talon donsi sayang deng ateng pen pachun ponlo Lason si thang ke thom pen troxi arnia lokimon karcho arni paman ponlo Bangso dawan langchari amea longa chapahin pu pon lake mepu joysing teron kongchun bang bireng teron riso ejang amepu rupsing teron kongchun bang rupson krolapen chingri asong mepu sangpi romani ingtipi chunbang mina teron pi atom si mesen pen karcho sai pachun pon Kardom ini nane tom nili kenong ki home report
suri surya kardom tajirek lo lokhimona kardom lahlo nilitum ini nalitum gerang ko churu parku tangte nalitum labang sukat talon na hut kacirung ma mate lason kumani nang kirap dun lason do mana nalitum angbong nilitum bangke asengkan wang sitame mithang akhi adap jirung cherek si nilitum lokhimon kar choke kepechumpot do kumani mingkang sampen nilipidum nilidbahini do lander nilitum ke mithang ni ibu prop tensi suklem chodam si chirung cherek nilitum kumitia tum isi chepetik podo chit am nilitum chirung cherek tensi bentang men binateron pi nili dak lang sumipi lokhimon dowan long nili klembang pi mate chunbang pi arpu si nili klem don bom lasi pening asingkan lokhimon karjo asikpi kitalon along nilitum kadak lang sumpi lokhimon dowan bang pu bang pi kido an kitami ningarong pik an pening asingkan tarik plipen pini tarik proxy an sitami nilitum ning arong kacipi mate labang su lokhimon karcho long nilitum thang por ni sitami adap akor pen nilitum ani kang thema por sitami labang su lokhimon karcho nilitum ning arong mate sang sipin pen nilitum karcho ponlong por ning arong pik lasi pini nangitum kirang pen nilitum malong nang kubumbi po nangitum hasitami churu lo tapen kadu kabe hasitami churu pik anili pinenga singkan la aning karong mate ko anu nilitum ingsam jin pen labang so a karcho gi pachun ponlong po la sinili kadu kabe hasitami kachuru ko pajelo alam sisitami la ansi kami tangte nang han ithine galji nang tum kedam tang tarik plipen nom pini tarik troxian kopini kasik sak lason ke nang tum avema ave nilitum thang na kasik sakta ave nilitum thang tarik plipen pini tarik roksi an sitami nilitum michet pen si labang so lokhimon kartu pachun ponlong kasi nilitum ningarong pik an kasi nili lam kan pen si lam sistem ton ko Karbi Anglong Choki Halapen Anil Sondrong Phar Report Biswanath Karbi Live Tangde Pini adun to Abirta non puthot ang ton pen langitha Kareng phang chopi arta phokep ke so kachalang ji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang Lakhain koi raphon nilip MSC constituency ke parlo koilamatia habar tereng langso joyram teron arong amekar bormon rong pi achar kareng phang chopi keso kachalang ja phan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang Kareng phang chopi keso kelong kecheng asoni keso si kelong kecheng apian ke ang bipalong wanglot ang taxi ke theklong apian ke keso amek naing dang bomlo api tebok tere pharmacy along towai chobom si pachobomlo lapen non apiton bangke habit adwai keseng ta obomlo bonta non ponta kemi ponbom ang thek avelan lasi keso nang bat bom ong si Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lapen Bokajan LSC MLA Dr. Numol Momin lapen nilip MSC Povitra Rongpi atuma phan lapen kete kiding atuma phan hospital se kachalang ji aphan nangrap dun vek thapusi asupi atuma hin pen kachuniri pado athe kareng phang chopi atum asoma sarlo bang phodo bang pike ahem chidun laplo non akibisi inut lo charle dun bomlang so pinso inut tawe ausa asupi adon arabatum to anta cherap chito dun lo bonta non ke thangta jordet nang ason avelap lo lasi kisung thektik along nang cherap dun vek thapusi achor asomaratum kerap kachohang pot jongsi komane jongsi ning keme pen kerap kipidunji protante Google Pay aphai laken 9394455412 hello amek nang tu bom pe yok sino la pan jang klak lo bom ton mek bang te la kichu an pini chu un ma chun an mang ta an kang tang bang ka chun ide lo an kang tang bang chun ide lo ala alak la si takri pen ek pa pa nok rut pen lo po la se alang pen pijun lo la si alang pijun sutame alang pijun sutame alang lipan la bib long ba ke vak lo po si pipen denun het hele punte hala pa lang yo la bang ke ana lang stali unide lo te labang so kiso pen nang tum si chilang bom lo labang song bong pen komani nang rap dun do ma ke dam tang bong itu la bang so kisu chilang pen ma ke tak la ke rap dun bang avela
Nili pinu lo kareng phang chupi alang li keso ke dam tang chuning surihini rang korahini mia chiklu pen lo lang li keso sitame nili tum ku birat ar ki op adovai ta chilang pon bom lo la pen la te bok te rai pharmacy long sami nili tum lang pon bom lo la tangka poisa ke do an pen nili tum chilang lo sitame non pu an ta kiso bang aki komang thek nili tum thek long li pin lang apo si nili tum ning duk lo la si ning thelo non bang ke kachuning ri bang ke CM lo ake hai sa rong hang sang ho la pena pars tami nilib MEC lo sar pu bitro rong pia phan la pen litum phan tami chuning rilo nilitum la bangso ki so phan thedung hospital long ache ponji ning hang se tami jakong vider lo la si det ka charia tu ki the ki ding atum nilitum phan nanglang pipon ve khala pen thedung pharmacy long anang ko le pira la bangso ki so nang rapi ve khala pen nanglang pi ve kha pusi nang litum phan chuning ri lo Karbi Anglong Choki Hola Pen Anil Sanrong Par Report Biswanath Karbi Live Tangde Pini Prime Time Abirta la ampen si kang tonik lo Kadogwe Phanta Kurwang Thula Pen Dome Thakme